Peanuts Gang, sebagai transportasi umum, pesawat memang kendaraan yang paling efektif ya, meskipun memiliki tarif yang mahal. Tapi pesawat kan bisa menghemat waktu perjalanan kita dibanding dengan transportasi umum lainnya. Saat kita menaiki pesawat, pastilah dalam beberapa kesempatan kita akan menemukan kejadian yang gak terduga dan mengejutkan guys. Makanya kali ini TSP mau bahas nih hal-hal yang gak terduga dan mencengangkan yang ditemukan saat di pesawat. Oh iya, sebelum kita lanjutkan, bagi kamu yang belum subscribe, diklik dulu ya tombol subscribe-nya yang ada di bawah. Terus tekan juga tombol loncengnya biar kamu gak ketinggalan informasi penting selanjutnya dari channel ini. Dan jangan lupa juga untuk like dan share video ini ke teman-teman kamu ya guys, biar kamu gak ketinggalan video seru lainnya dari TSP. Hanya satu penumpang. Saat pesawat melakukan penerbangan, tentunya kursi terisi penuh dengan penumpang ya guys. Tapi nggak dengan yang dialami dengan wanita yang satu ini. Lihat aja guys, wanita bernama Beth ini menaiki pesawat seorang diri dan terlihat dari kursi-kursi pesawat yang kosong di belakangnya. Ia melakukan penjadwalan ulang pada penerbangan malam hari karena perjalanan yang ia pilih sebelumnya dibatalkan oleh maskapai. Alhasil, ia terbang tanpa ada penumpang lainnya guys. Kalau gini seperti naik pesawat pribadi ya, atau mungkin sangat menyeramkan. Kuda naik pesawat. Siapa bilang cuma manusia aja yang menggunakan transportasi udara? Hewan juga bisa menggunakan pesawat. Lihat aja nih guys, sebuah pesawat yang membawa segerombolan kuda yang berwarna coklat ini. Jadi, kuda-kuda ini adalah kuda sport yang harus melakukan perjalanan udara untuk mengikuti kompetisi. Nah, baru tahu kan guys kalau ada pesawat yang khusus mengangkut kuda, tapi jadi berasa kandang kuda terbang ya. Bertemu orang mirip. Duduk di samping orang tidak dikenal saat di pesawat terkadang terasa canggung. Tapi kalau yang duduk di samping kita justru memiliki wajah yang mirip dengan kita gimana? Nah, kedua orang ini mengalami hal tersebut guys. Kamu lihat aja, saat melakukan penerbangan Ryanair dari Skotlandia menuju Irlandia, seorang pria berambut merah dan berjanggut asal Skotlandia bernama Neil Thomas Douglas secara acak mendapatkan tempat duduk di samping pria berambut merah lainnya bernama Robert Starling dari London yang mirip banget dengannya. Waduh, kok bisa mirip begitu? Satu kursi tidak ada. Pesawat yang mampu menampung ratusan orang tentunya memiliki kapasitas kursi pesawat yang sangat banyak. Tapi seorang penumpang pesawat yang satu ini justru memotret sebuah keanehan di mana tepat di depan tempat duduknya tidak tersedia kursi alias kosong melompong tuh guys. Yah, kalau ini sih enak, jadi bisa selonjoran. Pertama kali naik pesawat. Bagaimana pengalaman pertama kamu naik pesawat? Menyenangkan atau justru menakutkan? Nah, dua orang ini justru mengekspresikan hal berbeda saat naik pesawat guys. Lihat aja tuh, kedua orang ini sangat penasaran melihat pemandangan yang ada di luar jendela. Sampai-sampai duduk di bawah. Kalau kamu apa seperti mereka? Dalam pesawat kargo. Pernah kepikiran gak sih guys gimana suasana di dalam kargo pesawat? Nah, inilah penampakan kargo pesawat Boeing 747. Tempat ini nantinya digunakan untuk pengangkutan barang atau komoditi lainnya. Luas banget ya ternyata. Apa kamu baru lihat guys? Pilot Santa. Saat perayaan hari Natal tiba, atribut dari mulai pohon Natal hingga baju dan topi Santa umum dipakai banyak orang, seperti para pekerja di sebuah mall ataupun restoran. Ternyata guys, gak cuma mereka aja loh. Nah, inilah pilot yang sedang menerbangkan pesawatnya juga mengenakan topi Santa. Lucu banget kan? Atap seperti langit. Saat naik pesawat, pemandangan langit tentu bisa menjadi suguhan yang tidak terlupakan keindahannya. Apalagi kalau malam hari. Tapi guys, kalau naik pesawat yang satu ini, kamu nggak perlu lagi susah payah deh melihat langit dari jendela. Karena atap dari pesawat ini sudah memiliki tampilan langit yang indah dipenuhi bintang. Luar biasa kan? Plastik.
Dalam perjalanan yang panjang, terkadang kita menghabiskan rasa bosan dengan bermain game di ponsel ataupun menonton sebuah acara. Nah, ada yang menarik dari seorang penumpang saat asyik menonton sebuah acara di ponselnya. Tuh guys, ia meletakkan ponselnya di dalam sebuah plastik yang digantungkan pada kursi di depannya. Kreatif juga ya. Pilot bermain game. Ternyata bukan cuma kita aja loh yang jenuh saat dalam penerbangan. Kamu lihat aja tuh guys, sebuah potret menunjukkan seorang pilot yang sedang beristirahat asyik bermain game dengan tabletnya. Bahkan pilot ini juga ikut duduk di bangku penerbangan komersial. Kita ajak mabar yuk. Nah guys, itulah hal-hal menarik saat berada di pesawat terbang. Kalau kamu pernah ada kejadian apa nih? Sharing ke kita dong. Arigatou gozaimasu.